Ke School North Liberty Higher Secondary School Jawai ka wen ki School Rilum Jaiñtia ka baju pau bha haki result SSLC but Hsslc mentak ka gentiru haka result Hsslc science stream hajar arkusau balapan benah ne ke sengi ke embos kani ke school kalayo panra biang ya kanam lengba ka jingrung ki arnut ki Samla puli jongka haka top 10 kini arngut ki balarung haka top 10 kan top ya uwe bhanong tudu lakyang ubla poi haka kerdan 6 position da kabayo khandai phulai 0.r% but yo highest marks ru haka subject mathematics nangta ujo shavaya onan password ubala poi haka kerdan kaba hinyo da kabayo khandai phu r% but bayo highest mark ru haka english but mathematics haba ya kan beru principal jong kan ke school uba Richard B Yuria ulaya thu bana pedeng ki lai pusan ngut ki baya khun ya ka Hsslc science stream baro ki paslut arpu khandai ki yo first division hendri ngut pat haka second division but kini arngut ki balara ya ka school ki dei ki bapuli haka ni ke school na do dang rit uong ba usngau diau khandiat namar basa arngut ki Samla kila do no banrung haka top 10 tang deki khandiat marks habaya dei bakani ka jingjob na kaliang uwe bhanong tudu lakyang batu joshavaya onan password ki ong ningkong di ban shania ha ublei ban panru ya ka jingsta jing shampang na u nangta di ban shania bat ngetru ya ki jing hikai jong ki nong hikai baro arngut kini ki Samla kidon ka jing thrang ban nek puli medical bat kidang shudap ban thoru ya ka exam NEHU joshavaya onan password kan kong dai password custom langsam macam sah tak tahu buat cuai. Kapan sih apa tahu ni ke result kuliah ni ke sini? Senang pun dengan soal ini, di pasi orang, kami dah mengenali pas paham roy pas paham, jadi orang itu sen, engkau lo ingin apply atau kamu depan yang ingin start tadi SKB, kau ada orang poin ini kata, mau yang usah. Wa motivate in nado kesini kong gua lain dalam pihak non betin wa do kan ni support bi ka kami jo la igi no kai wa yoro ki non teaching staff ki wada yarap im to do academically handai woro ki yang kami ki ingo na igi bagi pa wi do ki job do support takatu dadap ya katwa tema ni perang ki wa terang anut bo live pro bo pendat ang yudat terang the toy gini the ang not now like BTS the depends on the result tersiapa kena i betul kaman kot kom pengkrek kena wa bi kena le otiki kaman pengkrek phi ki le wi ku buat kot kom the mostly these 2 years the kat poi yung termit sing sing mas kot mostly the skor he krek yang ni pengkrek dia skor yang ni kai dia skor ini ke last few months before the exam to mostly spend how correct conversation about sing to break in the middle of the jaga message trong phi iki juniors trong phi wa ki khna ki wa pe ye ni khubor ki ya message ko kwa phi iki na mo message to senia bi chwa ko blai pan o ting start kwa phi na pan bi to la do ego macam ni arok ini noi kai, atau lada net eu batai ki ti lopoi juga thang topoi. Sen le hamam macam ni apa belah, the le kalau dia besma, the interest lama, the ini kai le abi listening lipi, wah kita the give it all mah, yo kayak gini, cak sinyal, komen sinyal mau yang lama, pada kerkui, sinyal mau orang ini noi kayak ini lo orang kerjanya, orang ini senang las. Tiga katu yo lepak piwaan lo pula lai pula. Dia dalam kret, dalam dapet, dalam thought ke news, dah mulai lai MBBS.
your success mut ka wan ngantai na ka wan ngantai di sini ka ro islam mau ka mero kom pengkrek ini exam ni chua exam memang terus kompetisi ci pau tanzan tara Ada belai memang berkat tu. Ini belum lagi belai mana lagi cakap yang ni. Kena yang ni lah performance yang kita kerja ni memang berkat yang belai. Wei, aku belai le, ya ki nong ikai, kita kerja citom ngom dah senyap ni. Kita kentin ni kena seluruh lagi bagi pai bagi ni. Kerja citom ni, met wa mesin. Penman ni kena seluruh yang kena kiwa shine the future yang ki the kejek wa ong ko pen kemen chu dengan ni sengi wa gini ki argut ki wa top 10 dengan school yang ihum muslim to ihna ki udah MUI dulu orang kien ni kamu do ongga be yang Josh ni ongga wa neduk tai di tok wei wanra wa gaji kemen ni kamu ke school ngakau principal wa ngai skema ni gaji ke result ke yang ki to gaji kemen yang ki noi kai na do tai di tot do vastu it's a collective effort of the whole school in bringing up or producing students who can perform at this level kamu juang hi ke education yang kena untuk du kelas 12 dan sedang kena duduk kian ki. Duduk dang MDH preschool. Baik ku kita duduk pergi secondary dan higher secondary level. Hos nyau komeni wa wei bha manu 6th position holder on the UOB di bhauli 0.8% ya. Josh ya di bawah 8% 7th position holder. Kejek kam himan bru ju hi benur kejek. Sa argut kena kita jam hau poi juga top 10 kam ga to Fanny Suchiang da jam bhago yo top 10 duna gas du le max yo ga 90.2% kawa everything happens the result is even though you don't get to the top 10 doesn't mean that you are not the best but as a principal as teachers we wish she would have been there, but I congratulate her. She got highest mark in maths, 100%. And there are many other students whom I can mention, but I believe time will not permit me to mention all their achievements in my speech. But I congratulate the whole class. They worked as a team. That's what I always remind my students: is work as a team. When you are in a class, help each other. You will come start. You not big take you up tuna. Kenang wa wara opoi lang ki chakatu. We go snyau kemen wa ki wara dia tan lang ki. We hado wa yo 100% pass. It's not that I'm after 100% pass. Haga selection, ha buon ki mem perform ha. Mem kso awi la. Ang wara ile. Wara ile ki we snyau kemen wara pass. So they work as a team. Kinong hikai, ki kena school, ki bagi pa, everybody worked as a team, and everybody trusted each other. Mem gijing artin, kinong hikai mem di gijing artin, ki kena school, ki bagi pa mem di gijing artin, ki management yang ke school, we bo i kita gijing chania gyong ki. Teli telang yang benar mo, aga school, we i pen poi, result ko kamu ni. Tega Khubor ko ai ceki wasniau ye gini ka warta wa hawa kre chitam berbor ublai yo shop ba we night schema we ki number 1 ki kena khamtam ko na po Jaiñtia hills confidence aga district ko yung pi wanra e ko buram ye ga
district ke yang thi ke jung ke sem ke yang thi ke sarkar da pembiang lagi school charger ke district du fu miat kino kai du krech tom han rei utam to chania teli tela kino kai yang thi bagi dong pelayan school ikwa iko bhatam. So once again, congratulations to our students. I'm so proud that you brought such a good result. Kejek kamu kwa oknai pi. Em lengut kamu yo pi kiwa yo 100% ke maths. We ejo kwa Josh, Josh Sweat. Joshavia, yo ikut yo Josh. Ini sedang perkemen mahawi ke skor tawa. Buju em yo i ke highest ke English. We siang kemen ke highest ke English. Kalau ni sedang tak do not liberty we tau Joshavia yo. Haka state hi ora kowi. The both scene he ke English tak go em how yo highest. And I'm so happy that a science student could do it. We jo ipor lip hausan mut ikna skor yo i ke wala ye ni ke exam. Nekte ke lip hausan ar hau kending mut yo first division ni. Kete pun kemen we igno hikai gi bagi pa we waro we nrungut yo ki second division. It's a matter of great happiness and pride for the school and the students that they could all get first division. 29 got first and 6 got second. And this is another year where we have made a landmark and kat niaw mut ko yo distinction in English. Kat niaw mut kena your distinction in English. Chipawut your distinction in mathematics. Kadwingut your distinction in khasi. Sangut your distinction in physics. Rungut your distinction in chemistry. Wai sangut your distinction in biology. As a principal, I'm satisfied. But as a human being, maybe we would want to get a result which is even better than this in years to come. So I challenge and I encourage all the juniors to look to their seniors and walk in their footsteps. And to end my speech, always stay humble, trust in God, work hard, and success will be yours. Khubor Jamu. You man hai pure ti ni bhai le ki mo ko pure kat ni mut ki kamong ki jingi le Khubor ni ti da mut ki kon you man tension ki le dam ye ku solve ye ki u poi ha ka jing ang no ki henry ikam ki pe ki pa support tau i ga mut ko strong supporting ye ki wa ta wa impair perchang i wom ye bi blakan rat le de one pi ho jen yam o pan pi Khubor o ya rabu kam ki kon mut le de ye le de kam ki pe ki pa mu dong tau i ga support ko ka jing perchang ko ha jen tam ni kon knam ki yo man sim ni wat le dem yi ki le andrei sang thu i ta wa ka jing perchang ki pe ki pa ka the Igwa message ko nga o mo di vitamin kam gi be pa ma tan per chang yi wom yi impe ndai kat yi do i mo o e ga jing ka chan gi kon yang i yau snya wi wa to wa han pe ya emi le dem yi yu le pa le ndai be pa yang i emi ga de man se mo per chang yi de ka jing ra mo apply kan da wai la wai rutin so ye bi ni ba e ka jing start yang i gi pru dan i kat won man ga wa yi wo wan ra i ko mereka jing duai ke jing kerpat yang iyo belakang rat dan kawan-kawan ke jing naik ke yang ila mereka emang ke jing naik ke wakro ke jing irap yang dibagi pa to man ke contribution ke wakro tam nak bentak sukses yang di kon ko cekna na kerpat oh mau dibagi pa ke jing irap kat ibu ye doi ye kon yang i ta the rest one belah ole kita ngasau tawa iki bagi pa ini ke bentak ko kong santam hagawo yarap hago pen kui gi kon chakman yu man mo tawa haptik il awu ile habyi yu yika kam ang yi kon ile le hey wan yu pha wan la fi ko yi yu le pha wali ka teu e support u e man se mi ki yu le pha gi ni pha bun sen la ga discourage ki ma la dum pen chlur ki ta sang tho bi ga ta ki kon dau sao down ki dau sang tho bi ki dau aratin ki tapi eman kam tu ipor ni kena apa man panik kita mana tak record mana tak prepare di exam le man panik ki tengah juk kan mo yo kan wo ong ba yo ong chani ba thau blai kan o bo ya alti ngam te ba yo tip ga ma open ong maybe wani jing kul mar jing yang pi man ong oi i than kam jing ngai ong i tu it la kan ti hong try ngai te ba juk kan mo juk sang tho se ong i ba kan ti hong blai o bo tip
แต่ให้ดูอันนี้ก็สิ่งที่แบบpanikเขาดูอยู่อาจจะน้องแต่สาวทั่วไปบอกว่าอีวันอยู่เป็นเตาเปล่าหยอดดองหยอดไอพีแต่คนกัดกามีไว้เองไอพีแต่ในในงานสาวทั่วไปอีกเบกิปาน้องโตอีมันซิมเบกิคอนให้วันเป็นตาบัดละดำยี่กิคอนอุปให้วงมุดอีแหละโตเปรี้ยงเบเอเตในภาพเวมกามดูต่ออีชวากิโรลโมเดลอีชวากันนุกซาบพาโกเป็นยูกิอีวันดูตีว่าต่ออุลากิอีวันต่ออุเละกิในภาพบนเสียงแต่ก็ละไม่อีเละอีอันนี้อิมยี่ดูมันกันนุกซาแต่ในนี้อีจึงกระชานิกิบอยอีกิคอนโนสแต่เอาเมียนอีก responsibility กิfollow up เป็ดยี่วันเละกียารับอีกีทั้งหมดสาวทั่วอีกีคอนทำให้ effort อีกีสมันเมกจิงดูนาเมกโอชายาลัมบักลากีแต่ละดำยี่อุบวดดีนิกีเราชายาลัมบักลากีล็อกกีจอวิงกีแหละกำโจและเนี่ยสกอร์แหละกำโจและเนี่ยให้กีวันกี pressure กีว่าแชมป์กีลังบาจึงมันคันรู้ยังกีแต่ในไผ่แต่งงานสาวทั่วว่าต่อว่าอีมันซิมีคอนให้วันเป็นตายแหละพากีอ้อมไปhard work beats talent งานก็แบบจู่อ่อยคน hard work beats talent when talent doesn't work แต่มันก็จะสาวถอยว่าต่อว่ากับว่าต่อแบบนี้อีกเบกิปาอย่าให้วันนี้เป็นตายมีคนอยู่แหละพาอีมันซีมีกี่บัดคนให้เตะอีวันนี้อยู่แหละแต่ต่อไปนี้นะ